DCGB Ngunyan, ang nainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, enot sa Gabos. Ang DCGB, aktibong miyembro yan kan kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas ang KBP, Philippine Standard Time, halay sa Pag-asa, alas 5:01 ang hapon. Alas 5 ng hapon, oras na para aramon ng mga maiinit na bareta kanal daw na maruluwas sa agas sa mga periodiko, radyo asin telebisyon. Erot naman ang ngunyan sa DZGB Bareta alas 5. Mga bareta ngunyan para sa aga. Erot na tinipon sa DZGB Newsbase. DZGB Bareta alas 5. Kaiba ang field reports kan Mega Force Patrol. Halin sa iba-ibang parte kanalbay asin kabikolan. Ngunyan, uya ang sa idong tagapagbareta. Diyos marhay na hapon sa pangaran kan News Base asin kan Mega Force Patrol. Ako po ang sa indong magiging tagapaghatod bareta, si Pio Fernandez. Enot sa despatsos kan mga bareta sa lado lokal. Nasa linya si Chief Jimmy. Chief Jimmy, marhay na hapon. Please go ahead. Nagabilog na nin resolusyon an union kan mga empleados sa lindong kan lokal na gobyerno kan UA sa pamamayo ni Mr. Abon Rimpilio address kay Mayor Domingo Escoto na kung po pwede mapasakamot na kan mga regular asin job orders an SRI asin CNA na supposed to be December taon 2024 pa ini pinakinabangan kan mga empleados alagad sa ngunyan taon 2025 na dahil pa ini na-release. Matatandaan haloy paunot-unutan ang sangguniang bayan asin local chief executive anduang sangakan lokal na gobyerno pagabot sa pag-aprobar asin pag-akseptar kan annual budget sa good na pag-render kwenta ultimamente ultimo semana ka nakaging Disyembre saka ini na-aprobaran na apikiman sa panahon ang local chief executive pagabot sa proseso urog na ang pagpa-review kay ni sa sanggunian pandalawigan sa ngunyan na ngabangaan na naman lamang kan Enero 2025 dahil pa ninlinaw kuno rin talaga itatao i-release ang benepisyong kuta na last year pa na resibi. Sa ngunyan padagos ang paghalat kan mga empleados kan sa indang late na benepisyo kung sa maabot sa masunod na semana igibuhan inin follow up kan DCGB News mismo sa local chief executive boss alkalde kan Banwaan kan Uwas Albay. Mga dagdag na barita, Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat, Chief Jimmy. Mientras tanto, dagdagan taan bungkaras kan bareta sa lado lokal. Duman kita sa Premier Distrito kan Albay. Kumpadreng Jomar, marhay na hapon. Please go ahead. Salamat pa ding Pio sa dagdag na bareta nakatalaan na magpalayog ng helicopter ang Philippine Air Force tani na magtabang na sa paghanap kan mga nawawarang parasira na taga-syudad kan Tabaco asin probinsya kan Catanduanes. Ini ang kinumpirmar sa DCGB News ni Mayor Crisel Agman basado naman sa kumpirmasyon man sa iya ni Office of Civil Defense Regional Office Number 5 Head Claudio Yukot. Sinabi ni Mayor Lagman na nagagad na siya ng tabang sa OCD matapos nagkapirang aldaw na dain natutuparan ang 5 parasira na mga taga-syudad kan Tabaco asin iba pang parasira na taga-islang probinsya kan Catanduanes. Alagad susog sa alkalde basado sa naging kasimbagan sa iya ni Director Yukot nagluluwas na
ang bagay na ini na ipaabot naman kan OCD sa Philippine Air Force kundi dahil makapalayog ni na helicopter ang Philippine Air Force dahil sa maraot na panahon. Sinabi kan alkalde na basado sa kapanugaan sa sainda kang Air Force, nagsabi na ang mga ini mapalayog tulos ni helicopter pag magrayray ng panahon asin kakayano na takani na matabang o makatabang na mahanap ang mga parasira. Magigirumduman na petsa 1 kan bulan na ini kan ang 5 mga parasira ali digdi sa syudad kan Tabaco naglawod daraan duang bangka asin hinapit ang sa indang mga pagdiribang parasira sa Pandan Catanduanes, 4 pang mga parasira asin ang mga ini nagpasiring sa Pacific Ocean para magdakop ning sira sa boya alagad hanggang dumana sana dainang nagkaigwapan ning contact ang pamilya sa naunang bitan ng mga parasira. Iyan ang report. Jomar Bien, DCGB. Thank you so much, kumpadreng Jomar. Dagdagan ta pa ang bareta sa lado lokal. Nasa linya man si kumpadreng Al Mario. Kumpadreng Al, marhay na hapon, please go ahead. Padagos na ang paglobo ng populasyon digdi sa southern part kan Legazpi, Asindaraga. Sinabi ni Congressman Joey Salceda na lauma na ang mga development digdi sa mga masunod na taon dahil kan balda-balda ng tinampo pasiring sa Daraga International Airport. Lalo na pag nangyari na ang pigubusol nindang International Port sa Legazpi, ang mga negosyo asin transportasyon, siring man populasyon, siguradong malubo pa sa mga masunod na taon. Kaya ngunyan ang mga negosyante, kanya-kanya ng bakal ng mga lote sa Surkan Legazpi, asin Daraga. May mga residente man sa urban area sa nag-restar na digdi sa mga rayong barangay. Dahil pigilaoman na sa mga masunod na taon, iyaon ang mga development digdi sa southern part kan Legazpi, Asindaraga sa pag-aadal ni Congressman Salceda. Al Mario, DCGB. Thank you so much, kumpadreng Al. Ngunyan sa detalyes kan mga bareta sa lado nasyonal, generalmente matrangkilo ang traslasyon kan selebrasyon kan fiesta kan Nazareno ngunyan na taon 2025 asin deing ano man na problema sa seguridad sigun kay National Capital Region Police Office Chief Brigada General Anthony Aberin. Sigun kay Aberin na kompleto ning 20 oras asin 45 minutos ang posisyon na matrangkilo asin areglado ang pangkabilugan na seguridad na pigbabantayan kan mga tauhan kan NCRPO sa tabang man kan ibang fuwersa hali sa man iba-ibang ahensyas asin police regional offices. Nakarehistro rin sobra sa 1,400 na medical incidents mantan naghiro ang traslasyon alagad da ining naging ulang dahil sa atab na pagtaoning atensyon medikal kan mga medical volunteers. Naipautob manin marhay ang traffic rerouting siring man ang road clearing operations dahilan tanganing uminandar ning areglado ang andas kan Nazareno sa mga tinampong pig-agihan siring man sa kaligtasan kan mga devotos. Ang trayumpo kan seguridad kan traslasyon parte kan nagkaperang bulan na preparasyon kan pulisya poon sa pagplano koordinasyon sa man iba-ibang ahensya sagkod sa proactive community engagement sigun pa kay Aberin. Inumaw man ni Aberin si Manila Police District Director Brigada General Thomas Ibay sa marhay asin arigladong deployment kan sa iyang mga tauhan hali sa pagpoon sagkod na matapos ang prosesyon. Mientras tanto, piga po proseso kana DSWD ang pagsapinal kan giya kan ayuda para sa kapos ang kita program o AKAP. Sigun kay Social Welfare and Development Secretary Rex Gatchalian, nakipaghuro na sinda sa Department of Labor and Employment asin NEDA para bilugon ang bagong guidelines. Sinabi niyang kamautan kan tulong ahensya na pakusugon ang mga giya sa pagpapautob kan AKAP program tanganing masibagan ang matinding efekto kan nag-itaas na inflation sa minimum wage earners. Dagdag pa ni Secretary Gatchalian na gusto nindang masiguro na marhay asin
sistematiko ang implementasyon kan akap asin dai nagagamit kan mga politiko para sa kampanya lalo na tapaharani na ang 2025 midterm elections. Sa iba pang bareta, ipigbubusol man kan DepEd na maging praktikal ang gigibuhon na pagbabago sa uniform policies kaini tanganing okay para sa mga para tukdo asin ng teaching personnel. Sa irarom kan DepEd Memorandum Order numerado 4, imamanehar kan bagong DepEd Uniform Committee o DUZ ang pagbakal pagpautob asin monitoring kan tamang uniform sa mga opisina kan DepEd. Ang DUC ang masiguro kung namamantinir na professional asin appropriate ang disenyo kan uniforme asin pwede sa anuman na klaseng environment para sa mga paratukdo asin non-teaching staff kan gabos na public schools sa Pilipinas. Kasabay sa pigbilog na DUC iyan mga representantes kan mga ahensyas, representantes kan mga paratukdo asin non-teaching employees. Ang DepEd Undersecretary for Human Resources and Organizational Development ang matindog na chairperson kan DUZ mantang ang Assistant Secretary for Operations naman kan DepEd iyon vice chairperson. Igwa maning anom na bulan ang DepEd para magpaluwas nin uniform guidelines para sa school year 2025-2026 base sa mga polisiyang ipinagbaba kan Civil Service Commission. Sa ngunyan, ipigasa pinal na ang bagong uniform guidelines. Nag-apilar kay Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang nagkapirang kongresistas na ipag-uktaba ang nakatalaan na 15% paglangkaw sa kontribusyon kan Social Security System o SSS. Sigun kay House Committee on Labor and Employment Chairman asin Rizal 4th District Representative Fidel Nograles, importanteng maprotehiran ang mga obreros sa posibilidad na sa giraray na mabawasan ang sa indang take-home pay. Ipinaglatag naman ni Baguio City Representative Mark Go ang House Resolution numerado 2157 kung sa intinawan doon kay ni ang pagtaunin na ginhawa sa mga miyembro kan SSS sa tahaw kan halangkaw na presyo kan mga pangenot na barakalon asin serbisyos. Malinaw naman para kay Gabriela Women's Party List Representative Arlene Brozas na antay por an SSS contribution hike dahil lalo kaining mababawasan ang minimum wage. Mabultan detalyes kan mga bareta, pakalis ka nagkapirang pagiromdom. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Aray! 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 Manny Pacquiao po, sa araw-araw na laban, kahit maliit na aray, pag binaliwala, baka di ka na makasabay. Alaksan FR Tulos. Diretso sa pinagpupnan kan kulog kon hawak. Sa maliit o malaking aray, Alaksan FR agad. Unilab yan. Ibuprofen paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema.
Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Ang batang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mamis, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! 1 and 2, 1 and 2. Pag dalawa ang symptoms, it might be flu. 2 or 3, 2 or 3. 2 or more symptoms, anong sabi? Baka flu na, lagnat at sore throat mo. Iba yung flu. Baka flu na, body pain, sipon, ubo. From post-nasal drip, pag symptoms 2 or more, iba yung flu. Ang flu combination mo. Pag 2 or more symptoms, baka flu na yan. Kaya, buy flu na! 8 pesos SRP lang. Alagang Unilab yan. Phenylephrine HCl chlorphenamine maleate paracetamol is the generic name of BioFlu. If symptoms persist, consult your doctor. Diretso kan detalyas kan mga bareta sa lado nasyonal, pinuna ng tukaron kan Ways and Means Committee ang propwesto na may katuyuhan na simbagan ang naglalalang illicit tobacco trade sa Pilipinas. Sa irarom kan House Bill numerado 10329 ni Albay 2nd District Representative Joey Sarte Salceda, mas magiging magabat ang penalidad asin magkakaibang padusa depende sa pagbalgar kan propinidong lakdang. Sinabi niya na ang pagpabakal kan ipinagpalusot asin illegal na tobacco products ang nauuli sa daing nasisingil na buwis na nakabawas man sa pundo na ipigtatagama sa Universal Health Care Act. Pigpapaluya man kaini ang institusyon kan gobyerno asin nagiging dalam para sa iba pang illegal na aktibidades. Kaibanan sa mga propwesto ang pagbilog kan Interagency Tobacco Illicit Trade Council na papanginot kan Department of Finance para mapugulan ang illegal na barakalan kanasabing mga produkto. May provision man na minasugo sa digital platforms na siguruho na wara nin na ipapabakal na illegal na tobacco products sa saindang online shops. Mientras tanto, inumaw ni House Committee on Good Government Reorganization Chair Jonathan Keith Flores ang makaskas na pag-aksyon kan DBM sa implementasyon kan 7,000 de pesos na medical allowance para sa gabos na empleados kan gobyerno. Dakulang tabang ini para mapunan o kaya mapanuan ang kakulangan kan PhilHealth na ipautob ang Universal Health Care Act. Sa pagikan medical allowance, matatawan ni access ang mga empleados kan gobyerno sa Health Maintenance Organization Services hali sa private sector providers. Dakulang tabang ini, lalo na tadaiman o bako man na dakula anay tataong tabang kan PhilHealth. Pagirumdum naman niya sa mga government employees na gamiton sa tama ang nasabing medical allowance. Nakurtar na asin napugulan ang nairehistrong kaso kan H5N2 bird flu sa Pilipinas. Ini ang pinagkonfirmar mismo ni Agriculture Secretary Francisco Chio Laurel Jr. kung sain sa iyang sinabi na diit man sana ang tinamaan kan H5N2 asin bako ini sa mga manok kundi sa itik. Segun pa sa sekretaryo, ginadana ang mga nagpositibo digdi asin wara na ning napabaretang naulakitan. Sinabi pa ni Laurel na ang makaadit iyo ang nangyayari sa Amerika kung sain nagbalyo na sa mga hayop asin mga tao ang bird flu. Enot nang nai-report kan World Health Organization for Animal Health ang H5N2 bird flu sa backyard ducks sa Camarines Norte. Sa iba pang bareta, kumpiyansa ang gobyerno na daay na sa giraray makakaibanan ang Ninoy Aquino International Airport sa anuman na listahan na nagladawan kan worst airport sa bilog na kinaban. Ang bagay na ini ang sinabi ni Transportation Secretary Jaime Bautista kasunod kan
pag sa pribado kang naiya. Tinaawan doon kan sekretaryo na ang pagpuon kan rehabilitasyon kan naiya ang saro sa mga dakulang naginibuhan kan transport sector kan nakaaging taon. Kaibanan sa mga pigrereklamo ang maluyang buga kan aircon sa Terminal 3, alagad ngunyan malipot asin komportable nang nakakapaghalat duman ang mga pasaheros. Afuera digdi, areglado naman asin nagaganan ang baggage system, inahiling naman ang resulta kan mga pinagigibong pagpakaray sa aeropuerto asin sistema kaini. Mientras tanto, pinag-anunsyar kan Civil Aviation Authority of the Philippines o CAAP ang modernization efforts kaini para sa taon 2025. Kaiba ng digdian kantidad na halos 11 bilyones de pesos para sa civil works, asin halos 2 bilyones de pesos naman para sa equipment and system upgrades para sa pag-irahay kan mga pasilidades sa airport, tanganing masiguro ang mas ligtas asin matanos, imatrangkilong pagbiyahe kan mga pasahero sa manlain-lain na aeropuerto sa Pilipinas. Kaiba ng digdi ang aeropuerto kan Kawayan, Dipolog, Pagadian asin Bukidnon. Sinabi ni CAAP Director General Captain Manuel Antonio Tamayo na dapat mamantinir ang ligtas na biyahe tanganing maibitaran ang pagkakaigwaning aksidente. Obheto kan modernisasyon kan CAAP ang pagpapakarahay kan mga pasilidad para mas makatabang sa pagtalubo kan turismo kan Pilipinas. Mientras tanto, nagbaba ang ranggo kang Pilipinas sa mga nasyon na may pinakapoderosong pasaporte sa bilog na kinaaban. Base sa Henley Global Passport Index, hali sa ika-73 na pwesto kan taon 2024, buminagsak kita sa ika-75 pwesto ngunya na taon. Sa ngunyan pwedeng magamit ang Philippine passport sa 67 mga nasyones na dagkaipuhanan ang visa. Mantang nanginginot man ang Singapore na may pinakapoderosong pasaporte sa bilog na kinaaban na nakakuaning 195 visa-free scores. Mantang ang Afghanistan ang mantinidong may pinakamaluyang pasaporte sa bilog na kinaaban na igwang akses na sa 26 na destinasyon na dainin visa. Kaya bareta sa ibang nasyon, nagpuon ang investigasyon kan mga arson investigators para maaraman ang pinunan kan Palisades Fire sa Los Angeles, California. Sigun kay LA Fire Department Chief Christine Crowley na igwang 21 opisyales na kumpuesto ning anom na arson investigators sarong ayam ang pig-ensayo na tanganing magparong nin mga fire accelerant na nakatutok sa kaso. Sa presente, 5 katawan na gadan sa sulo sa Palisade asin Eaton. Sobraman sa 200,000 na mga residente sa nasabing lugar ang nag-evacuar kung sa'y nakabantay man giraray ang mga otoridad tanganing masiguro na nasusunod ang evacuation order. Nagkapirang tawan dinakop dahil sa ginibong panglalaog sa mga residensyas. Nagpatanid man ang National Weather Service kan Los Angeles na mantinido pa man giraray ang makusog na paros na nagpapakusog kan kalayo. Sa inisyal na pagkakarkulo kan mga otoridad, maabot sa sobra sa 50 bilyones dolares ang danyos kanasabing kasulo. Ultimong detalyes kan bareta sa lado kan sports, ipinag-uktaba kan NBA ang laban kan Los Angeles Lakers kontra sa Charlotte Hornets dahil sa wildfires. Ginibo ang desisyon bilang pagsuporta sa mga pamilya na nawaran ng istaran sa Los Angeles. Sigun sa NBA, sobra sindang namumundo asin nakikidumamay sa mga naafektaran na residentes. Inumaw maninda ang isog kan mga bombero asin rescuer sa padagos na esforsos na punduhon ang kalayo asin maselbar ang mga tao. Ipinag-anunsyar na sa naninda o kaya i-anunsyar na sa naninda sa masunod na aldaw kung naarin mangyayari ang kawat. Enot naman na nagkansilar ang National Hockey League dahil sa nasabing wildfires. Sa pangarang ka nagsururat kan informasyon sa panginot asin supervision ni News Director Mar Dela, Angel Mustaza, Jen Matthew Baliran, Mega Force Patrol, Tata Nems Flora sa Technical Control, sa IT si Jerome Nico Martinez. Ako po si Pio Fernandez. Salamat, marhain hapon. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various